Diyos, maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. Hearts so filled with sadness, sing to call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every if it be His holy will. Like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love sports has no end. Patron of the hopeless heart, work of me your wondrous art. Change to joy my every ill, if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints.
Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Please kneel. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamahan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabutan asin nautob, an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasailan, ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot kan Obis family, Alcera and Amor family, Ridge E. Loterte and family, Rudy Remlin Lee, Ruben, Jinky Mijares and children, Hular family, special na kaagadan, dulot kan Obis family, Jusel Asaytuno Mendez and family,
for safe travels, dulot ni Mr. and Mrs. Elbert Jacob and family, for successful cesarean operation of Mariela, dulot ni Edwina Morasa and family, special na kagadan, dulot ni Norilyn De Chavez, Cyril and Shyla and Mendez family, special na kagadan, dulot ni Sarong Anonymous, for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, special na kagadan man, dulot kan kanyo family, para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Tang Powat, Maria Nelly, dulot kan Tang family, Juan, Milagros, dulot ni Sonia Valencia Pereira and family, first death anniversary of Virgo, dulot ni Marian Angela P. Ibarra, Ruben, Leticia, dulot ni Irving and Lian Obal, Amado, dulot kan Uis family, Francisca, dulot kan Peralta, Chavez and Orlain family, All Souls, dulot kan Canyo family, Mirna, dulot ni Eden Conda and family, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Roland Bendon, dulot kan Asopardo Cantara family, Monica, Rizalin, dulot kan Mortega family, Damian, Marites, dulot ni Soledad Saculo and family, Imelda, dulot ni Elizabeth Daniel, Petra, Juan, dulot ni Lani Rico and family. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po ang gabos, asin awito niya to an awit sa pagpuon. Kanan magaramit na madya, paalalan ka, nakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Nakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Good morning.
Good morning, Father. Sarong komunidad, nagkakatiripon kita sa pag-umaw, asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan sa ngaran kanama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Mga tugang espiritu. aldaw na Webes, kaya kita sarong komunidad nag-uumaw, asin nagtataong onras sa tuyang mahal na patron, na si San Judas Tadeo. Magdulo kita sa iyang mga pamibi, asin tabang, sa satuya pong mga pangangaipo, siring man magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na padagos niya tong inaako dahil kan sa iyang intercession. Ngunyan, midbidunta, ang satuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tadagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay, na daig kasagkoran. Amen. Kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Mamibi kita. Diyos na samuyang Ama, nahuli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imo ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugayeng warasan na ang simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa gibukan mga apostoles. Hali sa Papos, nagsakay si Pablo sakaan sa iyang mangkayriba, asin nakaabot sinda sa Perga, sa Panfilia. Duman nagsuhay sa inda si Juan Marcos na nagbalik sa Jerusalem. Hali sa Perga, nagdago si Pablo sa Antioquia, nin Pisidia. Kanaldaw na Sabat, naglaog sinda sa sinagoga saka nagtukaw. Pagkatapos kan pagbasa sa katugunan ni Moises, asin sa mga kasuratan kan mga propeta, pinasabihan sinda kan mga opisyal sa sinagoga, mga tugang, kung igwa ka mong sasabiho na makakapapusog kan buot kan mga tao, sabiho na nindo. Nagtindog si Pablo, nagpasabot kan sa iyang kamot, na mag-alos sinda, saka nagtaram. Mga kapwa ko Israelita, asin kamong mga may pagkatakot sa Diyos, dangoga ako nindo. Ang Diyos kan mga Israelita, iyo ang nagpili sa satong mga ginikanan. Pinadakol niya ang mga Israelita kan panahon na sinda nag-erok sa Ehipto. Dangan kinuasinda ning Diyos sa Ehipto sa paagikan sa iyang dakulang kapangyarihan. Sa laog ng 40 taon, inataman niya sinda
duman sa kalangtadan. Pakatapos niyang rumpagon ang 7 nasyon sa Kanaan. Ang sa indang daga itinaw niya sa mga Israelita bilang pamana. Sa laog nin haros 450 taon. Pagkatapos kay nagbugtak siya nin mga hukom sagod sa panahon ni Propeta Samuel. Kan maghagad sinda nin hade, itinaw sa inda nin Diyos si Saulo, ang aking lalaki ni Kis, nagikan sa tribo ni Benjamin. 40 taon na naghadi sa inda si Saulo. Pakahali aki Saulo, ginibo nin Diyos si David na maging hade ninda. Ini ang sinabi nin Diyos dapit sa iya. Nahiling ko ki David na aki ni Hesi, ang lalaking uyon sa puso ko. Siya ang tawong mautob kan gabos na kung kabutan. Ining si Jesus na sarukan kapag arakian ni David, ang ginibo ni Diyos na paraligtas kan mga Israelita. Siring sa pinanuga niya. Bago mag-abot si Jesus, naghulit si Juan sa gabos na mga taga-Israel na dapat sindang magbakli saka magpabunyag. Kan madali nang matapos ang misyon ni Juan, nagsabi siya sa mga tao, "Siisay ako sa paghuna nindo? Bako ako ang pinaghahalat nindo. Alagad igwanin maabot sunod sako, asin bako akong maninigo na magtangkas kan sa iyang sandalyas." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sagud pa man, pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Sagod pa man, pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Hulit ang pagkamuot mo magdadanay, sagud pa man. Ang kaimbudan mo masarig siring sa kalangitan. Ika nagtaram, ako nakipagtipan sa taong sakong pinili. Ako nanuga ki David na sakong surugoon. Sagod pa man, pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Ang sakuyang kusog magdadanay sa iya. Ang sakuyang kapangyarihan, iyuan magpapakusog sa iya. Dai manggagana tumang sa iya ang mga kaiwal niya. Ang mga tampalasan, dai makakadaog sa iya. Sagod pa man, pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Papadakulaon ko ang sa iyang kahadean. Magpuon sa Mediteraneo, sagod sa salog ng Euphrates. Gigibuhon ko siyang aki kong matua, ang pinakahalangkaw sa mga hade kandaga. Sagod pa man, pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrokyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram, totoong sinasabi ko sa Indo, daing surugoon, naurog sa iyang kagurangnan. Daing sinugo, naurog sa nagsugo. Kung nasasabutan na nindo ang mga bagay na inipaladan kamo, kung gibuhon nindo, day ako nagtataram dapit sa indo, midbid ko an sakong mga pinili, alagad kay puhan na mautob ang kasuratan, ang nakikikakan sa sakuyang lamesa matumang sako. Ini sinasabi ko sa indo, ngunyan bago mangyari, tanganing kung mangyari, matubod ka mo na ako siya. Totoong sinasabi ko sa indo, ang minaako sa surugoon, sa susugoon ko, minaako sa ko. Hasinan minaako sa ko, minaako sa nagsugo sa ko. Mga tugang kong namumutan ng marhay na bareta, kan kagurangnan.
pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning! Yan. Pakigreet daw ko na kan sa tuyang mga katay na good morning. Yan. Sabay hapot, nagsipilyo ka na ba? Sabuton ta po ining sa tuyang nadangog, asin binasang ibanghelyo sa konteksto ka nag-aadang-adang na asensyon kan sa tuyang kagurangnan. Barely 2 Sundays to go, maselebrar kita kan asensyon o pagsakat sa langit kan sa tuyang kagurangnan. Kaya, ining sa tuyang ibanghelyo, parte po ini kan pagirumdom, at the same time, asigurasyon na gusto niyang itao sa mga nagsusunod sa iya, sa iyang mga disipulos. Gari baga pig-aandam niya sinda, umabot man ang panahon na ako magbalik na sa sakuyang Ama sa langit, inian pakatandaan nindo, asin darahon nindo sa indong puso, asin isip, ining magayunon na asigurasyon na iwawalat ko sa indo. Ano sa pagirumdom? Ang bottom line is, kitang mga winalatan kan misyon dapat na maging mapakumbaba. Kaya sinabi niya bagadigdi itong pamusong linya, daing surugoon na urog sa saiyang kagurangnan. Daing sinugo na urog sa nagsugo. Yeah. No slave, no servant is greater than his master. Tama na, naan sarong surugoon, naan sarong estudyante makaarog sa maestro asin amo. Pero dainang gadapat naan sarong sinugo, ang mensahero, mamatean niya sa sayang sadiri na siya na sumensahe. You are just a messenger, but you are not the message itself. So it all boils down sa sarong bagay, humility. Sarong disposition na dapat igwa ang sarong nagsusunod sa satuyang kagurangnan. Sabi kan sarong librong nabasa ko, ang humility daa is like looking at oneself in a mirror. Tama man, pag nanalming ka, kasubago-bago ka nagdigdis simbahan, nanalming ka, what you see is what you get. Di ba? Kung ano sa imong nahiling, iyo iyan. No filter, arog kang tigigibutangon yan sa Facebook. O, may mga tigpo-post kita. O, pero, grabe ang filter. O, susadit, nagiging dakula. Sudakula, nagiging sadit. Yan. Pero ining pride, gari may nagsisermon man duman Carlos sa luwas. Oh. Ining pride, opposite kang humility. Ang pride is like seeing yourself through a magnifying glass. Yan. Oh. Pag ikaw mapaabaw-abaw, tigihiling mo sa diri mo, garidakulaon na marhay. O, kaya baga nadadangog tasusabi kan mga gurang, para ngayalangaw na nakatugdon sa karabaw, ang paghuna niya, siya na sa karabaw. O, minsan, iyan ang nalilingawan kan mga nagsusunod sa satuyang kagurangnan. Daradaratan ako minsan, itong kapaabaw-abawan. Bako na itong pagiging mapakumbaba. Kaya bilang mga disipulos, kan sa tuyang kagurangnan, tigpapagirumdum po kita mga tugang, na totoo, minsan, we reap or receive praises from people. People who are grateful and proud of our services and achievements. And it's good to feel na tigo-umaw kita kantawo so lektor ngaya kasubago matibayon magbasa so commentator ito ngaya ang gusto kong commentator so choir ito ngayaan maray na choir tapag ito ang choir ito ngaya magayunan mga kanta ka ito so padi ngaya ito ang gusto kong pagsimbahan tananga nga turog ako
Itong pading ito ang gusto kong pagkumpisalan, tabungog na, dahil naman nadadangog ang kasalan ko. Sometimes we reap praises from people. Pero dahil tanang ka dapat paglingawan, importanteng gayo na ilagta sa satuyang isip, na kita daw, sa satuyang tigigibo, nadadarataan sa tuyang kagurangnan. Takita baga mga mensahero man sana, mga disipulos man lang, bako po kita su amo, bako kita su master, bako kita su mensahe mismo. Kundi an sa tuyang kagurangnan, an sa tuyang dapat madara sa tao. So remember these words of Christ na sinabi niya, daing surugoon na urog sa saiyang kagurangnan. Daing sinugo na urog sa nagsugo. Ikadua, aside from this reminder, along with this reminder, igwaman ni na sigurasyon na itinao an sa tuyang kagurangnan. Ano po ito? Na pag kita ginibo ta ini sa satuyang buhay, ining misyon na iwinalat niya sa sato, we are also being assured with these words. Sabi niya, totoo, sinasabi ko sa indo, an minaako sa surugoon ko, minaako sa ko. Asinan minaako sa ko, minaako sa nagsugo sa ko. Implikasyon, pag ika bilang pinadara, dahil ka inako, dahil dinangog susay mong mensahe, ang implikasyon kayan. Ibig sabihin, bako kasanaan dahil hindi inako, asin bako kasanaan dahil hindi dinangog, kundi mismong nagpadara o nagsugo sa imo. Igwanin dakulao na challenge ini sa satuya. Ibig sabihin pala, kita bilang mga surugoon, kita dapat maging mga alter egos kan satuyang kagurangnan. Na kita pag nahiling kan tao, nahihiling ninda si Kristo. Igwang sarong prinsipyo sa administrative law na nagsasabi itong doctrine of qualified political agency. Na ining mga department secretaries, lalong-lalo na sa opisina kan presidente, kan Pilipinas, ining mga assistant to the president, yan, sinda are deemed to be alter egos kang presidente. So whatever decision, whatever kind of behaviors that they try to do and portray, they are deemed to be actions of the president. Gariman kita kung i-aplikar ta. Kita bilang mga surugoon, kung ano ang sa tuyang ipinahiling, ano ang sa tuyang ginibo, iyan man an aksyon asin gibo kan sa tuyang kagurangnan. Of course, may qualifying words duman sa doktrinang ito, doctrine of qualified political agency unless reprobated or disapproved by the president. Pero dapat ang rumdomon, nakita palaan, mga representante, mga agents ni Kristo sa kinaban. So kaya magayunon po gayud na paghurup-hurupan ta mga tugang, have we done justice to this task or mission of representing Christ to people? Natatawan ta daw ininustisya na nare-representar ta daw talaga ang sa tuyang kagurangnan sa kinaban. What kind of image do we bring or portray? Anong klaseng imahe ang sa tuyang tigdadara manunungod sa satuyang kagurangnan? Mahihiling daw kan tao. Aakuon daw kan tao o dahi aakuon kan tao si Kristo sa paagita. So rumdumon ta, kita po are supposed to be alter egos or alter Christus, another Christ, digdi sa kinaban. Sana madara niya to si Kristo sa lambang saro. Ta sabi niya mismo, sisay man na mag-ako sa indo, sa sinugo, nagaako man sa ko. Ansisay man na minaako sa ko, minaako man sa Ama, na iyo ang nagpadara sa sako. Amen? Sagaran ka na maaki as in the Espiritu Santo. Amen.
Tukdo kami, maghera sa kapwa, maglingkod sa imo sa mga dugma. Ako aman kagurangnan, iningatan niya mungon niya, lugod maging kandanin kaligtasan para sa samo. Magpabibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan mga banal na apostoles si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akoonan sa mong mga panuga. Asin magkani kong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Itaas ang espiritu. mga puso. Initaas minas Magpasalamat sa kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, maninigo, asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal nama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Pastor, na daing kasagkoran, daing mo binabayaan ang mga karnero mo, at ngani sa mga palada na apostoles padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyuman sa ng mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga vikaryo, kan sa imong aki. Kaya kay bakan mga anggeles sa sinarkanggeles, kay bakan mga trono sa sindominasyones, asin kay bakan gabos na langit non na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, dahing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit sinaga, panokan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, panananan minadigdig sa ngaran ng kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Gagurangnan, ikanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos, asin magkakan kay ni, taynian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siringman, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos, asin mag-inom kay ni, tayni ang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagalan mo, Kaguranan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat,
ipinapahayag sagkod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kakurangnan kat tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Eraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, ang mga banal na apostoles, kaibahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos na kay tupan na kapag gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa ruwal daw, itaong mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nare kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabawas na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabawas na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan ni binawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Pero ka Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan tirahan. Pero ka Diyos na herakin, kami. Cordero ka Diyos na nagpapara Kan mga kasalan kan
kami. Kordero ka, Diyos na nagpapara kan mga kasala kan tinaban. Kordero ka, Diyos, tawi kami ni katolinongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. Para sa komunyon espiritual, dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. At sa kong tataramon, kulay ng Diyos na kaurapan. At katauhan, makakaana, at kahapon, iyon kailan. Siya'y nagurangan, nagdaragan katotohan. Siya'y maglaong, magtataon, puso kasinduhan. Siya'y nagurangan, nagdaragan katotohan. Siya'y maglaong, magtataon, puso kasinduhan. Please kneel. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power. In a more perfect way, look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan mga sakramento mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo, tanganingan sa imong ginigibo sa pagalang kan pagsakit kan sa imong apostoles, na si San Judas Tadeo magpadanay sa imong pagkamuot. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigo po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan, asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Anatipon niya to sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot sa 20,322 pesos asin 20 centavos. Anaambag niya to sa siring na misa, 2,421 pesos asin 40 centavos. Siring man ang second collection, nag-abot sa 5,624 pesos asin 60 centavos para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan, asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Siring man sa tuya pong pinapagirongdom ang pagsuulot nin face mask sa paglaog nin simbahan, lalong-lalo na po sa mga maatendir nin misa. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana, mga anonymous na tig 500 pesos, 360 pesos, 300 pesos, 200 pesos. Rosana Family, 500 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. An kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo asin maghagad kan bendisyon in mahal na Diyos. Sa tabang, asin mga pamibigan sa tuyang mahal na patron na sa San Judas Tadeo, antabayan kamo kan kagurangnan sa roal daw nindong pagkabuhay. Ilikay kamo sa anuman ng mga peligro asin pag-alaman, lalong-lalo na sa anuman ng mga kahilangan. Iwaras sa Indo ang kinakaipuhan indong kusog asin mga balaog, tanganing danay kamong makapaglingkod sa iya. Asin bendisyon ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton asin maherakon. Anama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. O San Judas Tadeo, minsan tunay ni Jesus, sa samong katikapuan, si mo man nahipnoan, tungawa sa mong kamugtakan, tulunga sa mong kahelangan. O San Judas Tadeo, kami kaherakiman. O San Judas Tadeo, kami kaherakiman. Sa bagyo kami ginagong, lalong nagkaroon lanit, kanbuhay amansak, sa dagang panumpain, dakol na simong tinabangan, ulikan simong kapangyarihan. O San Judas Tadeo, kami kaherakiman. O San Judas Tadeo, kami kaherakiman. Hilngaan sa mong pagtios, an sa mong kapungawan, gabos kami nangangapodan sa simong kamanalan. Kami man lugod liwanagan, kan
kan simong pinsan sa kalangitan, si Jesus, simong katuod, kami ka. Si Jesus, simong katuod, kami ka herakiman. Thank you and good morning po.